Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Cette vidéo c'est un challenge et ce challenge, oui je sais, tous mes challenges sont faits avec CQRCM. Si vous me le dites en commentaire, j'essaierai, je ferai en sorte que tous mes challenges seront avec CQRCM. Donc déjà je vais expliquer mon challenge. Alors je vais faire une petite histoire avec les bruitages de mon logiciel de montage. Oui, il y a un truc avec des bruitages. Et je vais devoir prendre. Je vous montre des photos pour que vous compreniez. Bien sûr, je ne vais pas tout utiliser comme montage, je vais en utiliser la plupart. Bon, je commence. À tout à l'heure. Ok? Ouais, ok. Oui, je sais, monsieur le photographe. Continuez. J'ai vu que je suis la plus belle de toutes les filles du lycée. J'ai vu la magnifique photo de classe. Madame, je veux bien que vous aviez la même photo, mais il faut quand même que vous retirez cette pâte à fixe pour tenir vos diamants. Ah! Excusez-moi. Bon, ok, on va faire les photos. D'accord, monsieur le photographe. Aïe! Une dernière? C'est bon, madame, mais vous êtes un peu trop chargée. Oh, excusez-moi. Ah, ça a sonné. Bon, monsieur, on recommencera après. Comme je pense qu'il faut quand même beaucoup de photos pour que tout le lycée en ait un souvenir de bois. Bon, mon téléphone sonne. Oui, allô? Oui, ok. Oui, j'arrive tout de suite, maman. À tout à l'heure. C'est quand elle arrive? Ah, c'est bon, elle est là. Chérie. Oui, maman. J'ai refait ta chambre. Oh, tu m'as emmêlé avec ça. C'est pas grave. Bon, allez, je te remets ça. Je te laisse profiter de ta nouvelle chambre et de ton nouveau sac à main. Oh. Et après, on se retrouvera tout à l'heure. D'accord, maman. Merci beaucoup. Maman, il manque pas quelque chose que j'ai demandé. C'est vrai, c'est toi qui l'as réclamé? Oui. Il manque pas quelque chose? J'arrive tout de suite. Ouais, il paraît que je vais recevoir un autre cadeau à part ma chambre. Ah, super. Ouais, j'ai un nouveau lit, une nouvelle chambre qui vient cet après-midi. Pas de souci. Ok, à tout à l'heure. À tout à l'heure. C'est bon, chérie, j'arrive. Maman, alors? Non. Quoi? C'est pas ce que tu voulais? Écoute. Non, c'est vrai? Merci, maman. Ah, je vais l'ouvrir tout de suite. Des jumeaux, j'ai toujours voulu avoir des petits jumeaux. Merci, maman. Bon, demain, je veux que ta photo de classe soit parfaite. Oui, maman, t'inquiète pas. Ne refuse surtout pas. Ah, allez, oust. Ah, elle est trop contente. Maman, attends. Oui? Est-ce que tu veux... Je peux inviter ma copine, s'il te plaît, à venir jouer à la maison, s'il te plaît, pour qu'elle voie ma nouvelle chambre et ma nouvelle chambre et mes nouveaux jouets. Pas de souci, invite-la. Ah, et tant que j'y ai, je vais inviter son petit ami et le frère de sa petite amie. Ok, invite tout le monde que tu veux, mais il faut que ça rentre dans la salle de jeu. Maman, on est des ados, plus besoin de jouets. Oui, mais tu vois, l'endroit où ils dorment. Oui, la salle d'amis, oui. Oui, allô? Tu peux venir, s'il te plaît, venir à la maison dormir cette nuit? Ou venir jouer, hein, pas jouer, mais tu vois, j'étais sur le téléphone. Désolée, mais en fait, ma mère a invité ma meilleure amie à venir jouer à la maison. Ah, ok. Donc, désolée. Attends,
Mais c'est moi ta meilleure amie. Tu es ma pire ennemie. Ah oui, je me suis trompée de téléphone. Au revoir. Bon, la prochaine. Alors, tu peux venir s'il te plaît, je veux venir à la maison. Tu vois, téléphone, tout ça, et voir ma nouvelle chambre. Ah, désolée, mais en fait, ma mère est à l'hôpital et je dois m'en occuper. Est-ce que tu veux venir jouer à la... pas jouer, mais tu vois, téléphone, nouvelle chambre, à la maison? J'aimerais bien, mais... je peux pas trop... Ah! Prochain numéro. Est-ce que tu veux venir à la maison, tu vois? Pas de sushi, j'arrive. Oh, c'est vrai, merci. Et avec ton frère tant que tu y es. Ok, ça suffit. À tout à l'heure, merci. Maman! Oui? Alors, j'ai eu en ligne, tu vois, mon copain et le meilleur ami et le frère de mon copain. Ah, ok. Ah, ok. Et petite sœur, elle est invitée, petite sœur. Ok. C'est vrai, je suis invitée? Merci. Oh, tu lui as refait sa chambre, mais même pas la mienne. Je me vire de cette soirée. Ah, c'est bon, ils arrivent enfin. Salut. Bonjour. Et ton frère, il est où? Il est là. Salut. Elle est où, ta soeur? Ah, elle est où? Dans sa chambre. Ok, super. Merci. Bon, voilà ma nouvelle chambre. En fait, tant qu'on y pense, je me ravite dans votre petite salle. Arrête de faire ta voix de bébé, parce que toi, tu vois que... t'es pas un bébé, en fait. Arrête de faire ta voix de bébé. T'as juste 12 ans. Oh. Tu vas te démasquer, va. Bon, c'est pas grave. Oh, un chien! C'est pas juste. Wow! Ah, maman, faut appeler les pompiers. Comme t'as toujours ton téléphone, appelle-les. Allô, oui, appelez. Venez vite. On a venez. C'est bon, je les entends, ils arrivent. C'est bon, je les entends, ils arrivent. Bon, en même temps, il est fou, hein. Ils avaient qu'à pas sauter sur mon lit. Hein. Mais quand même, tu dois les aimer. Allez, mettez-vous bien. Dès qu'ils arrivent. Oui. Bonjour, agent police ici. Qu'est-ce qui se passe? Les deux sont fous et ils sont tombés de mon... Bref, prenez-les, voyez ce qu'ils voient à l'ambulance. Oh. Allez, on va les soigner, c'est très grave. Je crois que je vais devoir prendre l'air dehors. Et ça y est, il pleut déjà. Et voilà, c'est déjà la fin de ce challenge. En tout cas, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à liker, à vous abonner, à commenter et surtout à partager. Gros bisous.